e e e, grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga. Ngwi pyaw nga myit ga law, ndai ahkying ten kaw na Jinghpaw laika sharin ai lam hpe hpang mat wa sa na re. Dai ni gaw, hpunggup laika kanu ni hte e, nsen shalat laika kanu ni gumpyawn nna, laika hkum gaw gap ai lam hpe hkaja mat wa na re. Jinghpaw laika kanu ni hpe e lahkawng ep na lang ai rai timung, nsen langai sha pru ai hpe hpunggup laika kanu ngu tsun ai rai nga ai. Hpunggup laika kanu rai nga ai, gya, kya, hka, nga, nya, hpa, ndai ni hte e nsen shalat laika kanu rai nga ai, a, e, i, u, ai, au, aw, oi, ngu ai nsen shalat laika kanu ni hte gumpyawn nna, laika hkum gaw gap ai lam hpe hkaja mat wa ga. Gya a gya, gya e gye, gya i gyi, gya u gyu, gya ai gyai, gya au gyau, gya aw gyaw, gya oi gyoi, gya gye gyi gyu, gyai gyau gyaw gyoi, kya a kya, kya e kye, kya i kyi, kya u kyu, kya ai kyai, kya au kyau, kya aw kyaw, kya oi kyoi, kya kye kyi kyu, kyai kyau kyaw kyoi. Hka a hka, hka e hke, hka i hki, hka u hku, hka ai hkai, hka au hkau, hka aw hkaw, hka oi hkoi, hka hke hki hku, hkai hkau hkaw hkoi. Nga a nga, nga e nge, nga i ngi, nga u ngu, nga ai ngai, nga au ngau, nga aw ngaw, nga oi ngoi, nga nge ngi ngu, ngai ngau ngaw ngoi. Nya a nya, nya e nye, nya i nyi, nya u nyu, nya ai nyai, nya au nyau, nya aw nyaw, nya oi nyoi, nya nye nyi nyu, nyai nyau nyaw nyoi. Hpa a hpa, hpa e hpe, hpa i hpyi, hpa u hpu, hpa ai hpai, hpa au hpau, hpa aw hpaw, hpa oi hpoi, hpa hpe hpyi hpu, hpai hpau hpaw hpoi. Matut nna, mi sha anhte gaw gap mat wa sai, laika hkum ni hte e ga yan bai gaw gap yu ga. Ndai kaw e, anhte ga si bung timung, shi a lachyum hta hkan nna, anhte a nsen nem tsaw hpe e lang mat wa ai hpe mung, anhte yawng chye da ra na re. Jinghpaw laika gaw grai sung ai re ai majaw, shi a lachyum hta hkan nna, anhte a ga si ga ngau bung timung, anhte a nsen ni shai mat wa ai lam hpe mung yawng chye da ga law. Ga yan langai, dai hka ngoi wu la ai, da ngu ai ga shalat laika kanu atai hte e, ai ngu ai hpunggup nsen shalat laika kanu pawng ai shaloi, da ai dai ngu hku na lu wa ai hku re. Hka a hka, nga woi ngoi, wa u wu, la a la ai, dai hka ngoi wu la ai. Ga yan lahkawng hpe matut yu ga, ngau hpai ai ni hkyi ba kya la ma ai, nga au ngau, hpa ai hpai, ai, na i ni, hka i hkyi, ba a ba, kya a kya, la a la, ma a ma, ai, ngau hpai ai ni hkyi ba kya la ma ai. Ga yan masum hpe bai yu ga, hpunau ni nga hkwi sa wa ma ai, hpa u hpu, na au nau, na i ni, nga a nga, hka wi hkwi, sa a sa, wa a wa, ma a ma, ai, hpunau ni nga hkwi sa wa ma ai. Ga yan mali, hkau e, sha hpa loi mi jaw e, hka au hkau, e, sha a sha, hpa a hpa, la oi loi, ma i mi, ja aw jaw e, hkau e, sha hpa loi mi jaw e. Ga yan ni gaw gap mat sai, langai kaw na mali du hkra kalang bai rau hti yu ga. Dai hka ngoi wu la ai, ngau hpai ai ni hkyi ba kya la ma ai, hpunau ni nga hkwi sa wa ma ai, hkau e, sha hpa loi mi jaw e. Ndai gaw anhte lahta e yu mat wa sai, hpunggup, ga shalat laika kanu ni hte e nsen shalat laika ni kapyawn nna ga yan gaw gap ai lam rai nga ai. Dai ni gaw anhte hpunggup laika kanu ni hte e ga yan gaw gap ai lam hpe e rau sha hka ja ai lam rai nga ga ai law. Hpang na pat bai hkrum ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law, grai chyeju kaba sai. A a e e e, grai jaw ai kumhpa, anhte hta lu da, galoi n di, Jinghpaw laika hpe rau, chyeju dum let sharin hkam la ga.